Witam Was serdecznie. Dzisiaj zabiorę Was do stolicy Wietnamu, Hanoi, na szaloną ulicę mieszkalną. Jest to niewielka i ciasna uliczka, po której kilka razy dziennie przejeżdża pociąg. Niesamowite, a jednak przerażające być tak blisko pociągu i właśnie ten dreszcz emocji uchylania się przed nadjeżdżającym pociągiem przyciąga wielu turystów. Gdy dudniący pociąg pojawia się w oddali, wszyscy usuwają się z torów i wyciągają telefony, aby złapać idealne ujęcie. Zapraszam do obejrzenia. I kolejny pociąg. Nie wiadomo, na co uważać, czy na motory, czy na pociąg. Mamy różne restauracje tuż przy torach. Czekam w Wietnamie na pociąg. Jeszcze tego nie robiłam. Idę pierwszy raz torami w Hanoi, centrum miasta. To jest dopiero atrakcja. Pani w domu jest sobie. O, pada! A! Deszcz! Hello! Facebook với TikTok nên là bọn em phải luôn cài tầm này cứ tầm độ 10-11 giờ là bọn em phải luôn cài trên Facebook. Thì anh là thông cảm. Anh hiểu đúng không? Đấy, thế nên là cái công việc của em nó là đặc thù. Mọi người thông cảm với buổi trưa đến Usiąść? No. Dobra, chodź, usiądziemy. mọi người trưa này em lên Usiądę, dobra. Tu na torach. sau này nếu mà em còn cứng, nếu mà em có chạy ngoài thì hóa ra anh đi bảo ngay là gặp đối tác là gặp em đấy à? không làm Pada, pora deszczowa jest. đối tác em được làm Mời em nhá, xin lỗi em nhá. sau này mọi người có gì hỗ trợ nhau thì cần gì thì chú ấy No. biết No. Đã mưa giờ đi luôn á. không một lúc một Tại vì hôm nay là cái con kia là nó nghỉ, nó từ mai đi học rồi. Thứ bảy chủ nhật đến đấy nó đồng kịp được. To jest fajnie. Kilka razy dziennie jedzie pociąg. W rozkładzie jest 8 razy. Mới đi gặp người đồng viên. Na imprezę się wkręciłam. Poland. Lên cái của Em lên làm việc. My na imprezie na razie. YouTube jest. Panu zostawiłam wizytówkę, pan będzie oglądał.
fajnie widać. Kawiarnie są takie wąskie, bo nie ma naprawdę jak siedzieć. Pada deszcz cały czas, jestem już mokra cała, ale przyszłam na tory dzisiaj. Zamówiłam sobie sok i taki widok jest na tory. A to? Đâu? Đâu về đây? Liên quan đến bình mời uống bia không vợ uống. Bảo chú mưa.